Noswaith dda, a chroeso I ennill Llansawel. Mae'r ddau dîm allan ar gyfer yr ornest. All benderfynu pwy sy'n ennill cyngrair y Cymru South. Llansawel yn croesawu Rhydaman heno, gan wybod y bydd y goliaeth yn sicrhau y bencampwriaeth iddyn nhw a dyrchafiad I uwch gyngrair Cymru. Peniad allan gan Thomas Pratt, mae dal yno. Y croesiad yn ei ddwfn hon. A Luke Bowen yn cael peniad gynnar tuag at y gol. Prif sgoriwr Llansawel yn penio dros y trawst. Arnold lawr y dde yn chwilio am Dan John. A honna fyny'r cae yn chwilio am Luke Bowen. Bowen wedi curo I ddyn mewn i'r cwrt Cosby. Luke Bowen! Arbediad campus gan Josh Hutchings. I atal Luke Bowen. Y golwr yn sefyll yn gadarn. Ar ôl I Bowen giro Tom Pratt i'r bel. Luke Harris yn ôl I Hutchings yn y gol. Hutchings yn ddigon pendant am y gic. Mae yna glec yn y canol, nawr I chwarae ymlaen. Ac mae mewn I gefn y rwyd gan Luke Bowen. Llansawel ar y blaen. A prif sgoriwr Luke Bowen sydd yno. Pwy arall? Luke Bowen yn gwneud dim camgymeriad. 23 gol iddo fo yn y gyngrair y tymor yma. Fo bellach ydi prif sgoriwr y Cymru South. Ond yn bwysicach, mae Llansawel ar y blaen a fel mae'n sefyll, nhw fydd yn ennill y gyngrair heno. Walters ar ergyd ac arbediad gwych gan Josh Hutchings. I atal Tom Walters. Mi oedd hwnna'n hedfan I gornel ucha rwyd. Ond Hutchings wedi gwylio hi yr holl ffordd. Joseph Jones mewn tuag at y cwrt Cosby. Peniad ymlaen gan Luke Bowen. Mae'n disgyn yn ôl I Bowen. A Bowen ar ei droed chwith. Ond mae o'n apelio am gigor smotin yn fan hyn. Yn teimlo bod o wedi cael ei faclu wrth iddo fo drio ergydio. Dydy'r dyfarnwr Ben Williams ddim yn cytuno. A Luke Bowen yn rwystredig yn fyna. Arnold. Arfer gan Arnold yn rhoi'r bel yn syth I Jack Hurley. Hurley'n codi honna I gyfeiriad Luke Bowen. Peniad lawr gan Bowen. Tackle wych, ond mae dal yno. Bowen ar ergyd isel. A hwnna'n cael ei harbed gan Josh Hutchings yn y diwedd. Pratt ymlaen. Hwnna'n bas sy'n cyrraedd Corey Hurford. Hurford yn gweld rhediad Tom Walters, pas wych gan Hurford. Ac mae'na gic o'r smotin yn cael ei roi. Josh Hutchings yn rhythro allan ac yn llorio Tom Walters. A'r dyfarnwr Ben Williams yn pwyntio tuag at y smotin. Y bas na gan Corey Hurford tuag at Tom Walters. Walters yn cyrraedd yno gynta. A Hutchings yn ei lorio fo. Luke Bowen yn erbyn Josh Hutchings. A Bowen i'r gornel. Y golwr yn mynd y ffordd anghywir. A Luke Bowen yn dyblu mantais y tîm cartre. I sgoriodd o ddwywaith yn erbyn Rhydaman yn y cwpan. Yn gynharach yn y tymor. Mae wedi sgorio ddwywaith heno yma. Llansawel. Fel mae'n sefyll yn cipio'r triphwynt holl bwysig sy'n golygu na fydd modd I dal nhw ar frig cyngrair y Cymru South. Fel mae'n sefyll, nhw fydd yn ennill y gyngrair, nhw fydd yn cael dyrchafiad a Luke Bowen efo peniad cynnar yn yr ail hanner, fel gafodd o yn yr hanner cynta. Dros y trawst ganddo fo. Roc at Luke Bowen. Bowen yn gweld rhediad Corey Hurford lawr y chwith. Mae yna 3 yn erbyn 1 yn fan hyn. Hurford mewn i'r cwrt Cosby. Hurford ar ergyd isel. A hwnna'n cael ei dal gan Josh Hutchings. Tyler Brock ar y bel. I Llansawel allan at Corey Hurford. Hurford yn trio curo I ddyn. Luke Harris methu a chael y bel yma na. Hurford dal arni ac yn croesi i'r canol. Mae'n disgyn yn garedig I Bowen! Luke Bowen yn cael ei hat-trick! A siawns bellach bod y triphwynt yn saff.
Ac efo hynny, bod Llansawel yn ennill y gyngrair ac yn sicrhau dyrchafiad. Luke Bowen yn y cwrt Cosby yn y lle iawn. Hat-trick i'r capten. Luke Bowen ar bas ymlaen. Hurford yn cyrraedd yno. Hurford mewn i'r cwrt Cosby. O'r Hurford yn troi un ffordd ar llall, ydy o'n cael ei lorion fyna. Gan Luke Harris yn dimau o. Ben Williams yn pwyntio at y smotin am yr eildro yn y gêm. Corey Hurford yn dawnsio mewn i'r cwrt Cosby ac yn cael ei faglu. Bowen yn mynd i'r gornel arall y tro yma. Josh Hutchings yn mynd y ffordd anghywir unwaith eto. A Luke Bowen yn sgorio ei bedwaredd o'r noson. Wel, mae'n ddathlu go iawn fan hyn yn Llansawel rwan. Morgan Clark wedi derbyn hi'n ôl gan Luke Harris. Cyn i lledu allan at Dan John. Dan John heibio un, heibio i ddau. Dan John yn ergydio ar bediad da gan Rhys Wilson. A dyna gyfle cynta. Rhydaman mewn gwirionedd yn y gêm. Dan John a'i ergyd ar ôl dawnsio mewn i'r cwrt Cosby. Luke Bowen lawr yr asgell dde yma mewn i'r cwrt Cosby. Mae o'n trio troi ac yn ergydio ar ei droed chwith. Arbediad da gan Josh Hutchings. Wel, Llansawel yn gwrth ymosod. Luke Bowen yn trio mynd i hun. Ac fod o wedi curo'r amddiffynwr, doedd o methu curo Josh Hutchings ar ei bostyn agosa. Cymeradwyaeth hollol heiddiannol i Luke Bowen wrth iddo fo adael y cae. 4 gôl i'r capten Ennill. A'r goliau yna wedi sicrhau dyrchafiad i Llansawel i uwch gyngrair Cymru. Gael ei rheoli'n dda, Jonathan Hood. Bas allan yn wych at Jasper Payne. Payne yn curo i ddyn. Payne yn ergydio, hwnna'n cael ei harbed. Hood ar bas yn ei dda. Mae'n gyflen fan hyn. Payne ar ergyd, arbediad gwych gan Josh Hutchings. Mi oedd hwnna'n edrych fel y gall ei fod wedi sleifio mewn i'r gornel ucha. A dyna'r chwiban ola i sicrhau fuddugoliaeth i Llansawel o 4-0 ac yn bwysicach na hynny. Mae Llansawel wedi sicrhau mae nhw sy'n ennill y gyngrair ac yn cael dyrchafiad i uwch gyngrair Cymru. Mae yna gefnogwyr ifanc ar y cae yn dathlu. Ac maen nhw wedi aros drwy'r noson am y foment yma. A'r flwydd na yn ein glir. Da ni'n mynd i fyny. Ni ydy'r pencampwyr.